En el relato maya, los animales jugaron un papel fundamental en la creación del mundo y de los humanos. Cuando los dioses intentaron crear seres que pudieran venerarlos y honrar su autoridad, recurrieron a los animales como modelos y ayudantes en el proceso. Algunos animales, considerados sagrados, fueron creados directamente por los dioses para cumplir funciones específicas en el orden cósmico. Otros, en su sabiduría, ayudaron a los dioses a perfeccionar las formas humanas, aportando sus habilidades y características únicas. La presencia de estos animales en el mito refleja su importancia en la cosmovisión maya, donde cada criatura tenía un significado profundo y un papel en el equilibrio del universo.